Dillai police take get along heroin drugs kenep long. Aru niphai throksirkep adap apor malom Dimapur anat kevangbom ihum ecco registration number AS01BT8839 along pen Sabun acase along kethapon drugs heroin home phokep longponlo. Drugs alin pharo phora throksirkep kethom agrando. Lapen hithi along ador Kuti sira Lakh kre-pho doji. Kipon vega bang puamen Prince Mao Senapati Imphal asor laso Drugs Senapati Imphal pen Guwahati an kipon jia pansi kachisik pon puta pulis ay khetun penang pachini dun. Lahai kadoko vesai SDPO Bokajan Rostom Raj Brahma CRPF lapen Dillai police atumpen chelang petsi kadoko vesai chepari dengponlo.